Mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai kâo dŏ ƀơi mơ̆ng sang hăng tơlơi mơđung. Kơ tơlơi yơh tơlơi biă mơ̆ng tơlơi hơdip abih bang ană ƀôn sang, ră anai gơmơi ƀuh lu mơ̆ kơ tơlơi rơngot mĕt wa. Anŭn tơlơi rơngot anai ta ƀuh lĕ ră anai lĕ Yuan ñu thâo. Ta kơ ta kiăng. Yuan ñu thâo laih, ta pơrơmut kơ ñu mĕt wa. Samơ̆ hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu ngă mơneč. Ñu krah hơdră anai. Ñu plư ih pơmă. Samơ̆ tơngan kơ hnuă ñu plư, tơngan kơ eo ñu plư, tơngan kơ hnuă ñu čăm. Ñu ngă kơ ană ƀôn sang tŭ. Anŭn ta tơdah ta lăng sa gah ta lĕ ƀuh, Yuan ñu thâo khăp pơmă. Yuan ñu thâo mơeng, hiam ƀing Yuan mơ̆ thâo khăp, Jrai ta ƀu thâo khăp ôh. Wơ̆t dŏ tơlơi kơnăp anai yơh, đa dŏ sa krư̆ mơnă. Tui kơ kâo pô kâo ƀuh. Anŭn yua kơ Yuan, mơ̆ng ñu dŏ sa krư̆ mơnă lĕ. Hiư̆m pă ƀing tơpul ñu, thâo gum gôp ñu pơdjru, yua ñu hmâo akŏ laih mĕt wa. Anŭn anai kâo hlâo kâo ruă ruê, yua dah lu ayŏng adơi ta ruă ruê tơña đa hiăp tơ anai, đa ruê tơ adih, đa lĕ bơni kơ Yuan, đa lĕ tổ chức Yuan kah thâo khăp. Tổ chức Jrai ta ƀu thâo khăp ôh. Anŭn anai, tơlơi anai ta kâo kiăng tơlơi čun, tơlơi mơthưr biă kơ ayŏng adơi. Mĕt wa ƀôn sang đih ta jĕ, brơi ta thâo kơ tơlơi krŭ. Laih ta hăng Yuan kơ ñu phara. Ih ƀuh mơ̆ Yuan iâu kơ ta ană ƀôn sang ta. Ñu iâu mơ̆ ih mơnuih Jrai, ƀôdah mơnuih Êđê, ƀôdah mơnuih Bơna. Ñu hmâo anŭn hmâo iâu. Ñu yap ih lĕ người đồng bào. Hoặc là người tộc, dân tộc. Rŭm klem Yuan hă yơh, ñu yap kơ ta. Ih ƀuh, ta hăng Yuan, ta đối xử hăng tơlơi pơhiăp, tơdah ta lĕ anŭn. Ta kơmpŭ kơ ñu. Ñu ƀu thâo kơmpŭ kơ ta. Đa ñu mưč kơ ta kơ thăng tộc. Kơ thăng tộc ngu, ñu lĕ kơ ta đa, ƀuh yơh. Đa lĕ ñu người, tơdah ñu ƀơi người nào, ñu người đồng bào ñu lĕ, anŭn ñu lĕ người đồng bào. Anŭn ta ƀuh tơlơi ñu iâu akŏ tlô, tơlơi pơmĭn tri thức Yuan lĕ, ñu Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ. Jing ta hmâo tơlơi thâo jing mĕt wa, ta thâo kơmpŭ. Ñu ăt đồng bào mơ̆ ñu, ñu ăt người dân tộc mơ̆ ñu. Yua kơ ñu hiăp tơ anŭn, ñu thâo ta hmâo phŭn lŏn ala laih. Ñu yua kơ ñu ƀu thâo iâu ôh, ta ƀu lĕ kơ ñu Trung Quốc ƀôdah Bắc Kinh, ta mơ̆ lĕ ñu, ta lĕ kơ ñu tơdah, arăng tơña người nào, ta lĕ người Kinh. Anŭn đôč. Ta mơ̆ lĕ dân tộc Kinh, mơ̆ lĕ ôh. Yua anŭn tơlơi anai kâo ta kiăng tơlơi čun biă ayŏng adơi mĕt wa, plơi pla ƀôn sang anai ta jĕ, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi krŭ anai mĕt wa hŏ. Tơlơi krŭ, ƀôdah tơlơi yơh tơlơi, tơlơi dŏ sa krư̆ mơnă. Wơ̆t ta dŏ čar adih, wơ̆t ta dŏ čar anai. Ană ƀôn sang ta kơƀah. Ƀu thâo kir, ƀu thâo kiăng kơnăm ôh. Ană ƀôn sang ta thâo ƀơ̆ng kuah tlam đôč. Ih ƀuh yơh dŏng ayŏng adơi ƀôn sang ta mơ̆ng đưm adih. Mĕt wa khŏm tui ta. Ƀu thâo hưp ham. Dŏ ƀơi kyâo, hrŏng kyâo mơ̆ mĕt wa. Dŏ ƀơi čư̆, hrŏng čư̆. Dŏ ƀơi čuah, hrŏng čuah. Dŏ ƀơi tlŏ pơtâo, hrŏng tlŏ pơtâo. Ană ƀôn sang ta. Mơnuih tơpă jing. Samơ̆ tơlơi tơpă ta lĕ hiư̆m pă. Ƀu thâo đĭ piar. Ƀu thâo pơkiaŏ, gum gôp, ƀu thâo pơrŭ. Anŭn kâo ƀuh rơnŭk đưm đưm adih hơnai ih ƀuh. Ană ƀôn sang ta, hơnai ñu phara lĕ ñu kah phara. Đưm adih lĕ ih dŏ lŏn prŏng, tơlơi kơmrŏng, đăm lu, hlô mơnơ̆ng čar mơ̆n. Ta ngă sang đưm tir tăm mĕt wa sang. Ƀu djơ̆ tui rơnŭk ta anai hmâo war dơ̆ng, Yuan iâu vườn dơ̆ng. Đưm ƀu hmâo vườn ôh. Ƀu hmâo war ôh. Pơ kơring Jrai ta hŏ. Ngă sang pơlir. Pơ kơring gah Dak Lak. Ñu phara mơ̆n. Tơlơi hơdip tơlơi phiăn tơgơ̆. Ñu ngă sang dlông wan. Anŭn ta Jrai, anŭn lĕ, anŭn sang dlông wan, sang dlông wan. Samơ̆ sang dlông wan anŭn lĕ, ta lĕ pih kơnung djuai tŭ hơpŏh sang anai. Tui djrui anŭn yơh. Ƀu hmâo ngă sang čoh hơpŏh hơpŏh anai ôh. Đưm adih kơnơ̆ng pŏng mơčơgăn đôč. Mĕt wa. Anŭn tơlơi khăp ană ƀôn sang ta đưm đă hlâo thâo khăp mă boh sang anŏ, boh kơnung djuai, thâo khăp mơnuih rơmkăn. Anŭn yơh ngă hmua pơdai kăt hưp ham, ngă ƀơ̆ng guah tlam rơ̆t, ƀu hmâo pơmĭn lĕ kơt ôh. Samơ̆ ta tơpă đơi. Anŭn yơh tơlơi krŭ ih ƀuh laih. Ană ƀôn sang ta mơ̆ng đưm dih. Ta kơ ră wai lu wơ̆t. Mơ̆ng lĕ arăng ta nao mă bruă kơ arăng ta tañ ta hŏk pơmă. Lĕ mă bruă ta pô ta ƀu gir ôh. Truh ră anai ôh hmâo phara anŭn mơ̆n. Ih ƀuh, ayŏng adơi ƀôn sang kâo hmâo tơña met ta wa đa ayŏng anai dŏ čar Mi dih hŏ. Brơi ih ƀuh klă mă ră wai. Met wa ta mơ̆ dŏ čar Mi dih. Ñu laĭ ôh mơ̆. Kâo ƀuh ană ƀôn sang ta thâo khăp hur har biă mă. Ha sa ñu laĭ kâo ƀuh. Ñu ƀu ngă ôh. Tơlơi djai brŭ anai. Tơlơi ngui ngor anai. Tơlơi gum gôp pơdjru, tơlơi ngă sang anŏ anai. Rơč ha pran tăm yơh. Ih ƀuh. Pơ kơ tơlơi bruă kơđi čar. Ƀu hmâo nao tah. Hơčâo rô kăn nao lĕ. Pô dih lĕ gah Yuan, pô dih lĕ gah Yuan. Čô lĕ čô gah Yuan, čô gah Yuan. Ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh jing. Mơ̆ng bruă kơđi čar. Mơ̆ng tơlơi djai brŭ tăm pơthâo Yuan đa anŭn. Abih bang ta ñu năm bit yơh. Đa hmâo sa prăk, đa dua prăk, đa klâo prăk gum gôp. Anŭn anai kâo tơña, kâo laĭ ôh wa. Pơ yua hơget lĕ bruă gum gôp djai lĕ ñu nao, pơ bruă ƀôn sang dŏ hơdip lĕ ƀu ngă ôh. Anŭn, kâo tơña kơ ñu. Anai ñu laĭ anai mơ̆n hŏ, brơi ih thâo ñu laĭ. Abih bang lĕ mơnuih ta. Ñu ngă năng kah tơdah ñu djai. Arăng ngă kơ ñu mơsĕ mơ̆n. Pơ ta pơmĭn lĕ. Tơlơi djai, abih bang ta djai sel. Tơdah ta tuh ia, tuh ia kơ phŭn kyâo hơdip, ta hmâo boh ƀơ̆ng anai yơh. Pơ tuh ia kyâo djai laih, kyâo krô laih, ñu thâo hmâo boh dơ̆ng mơ̆. Tơdah ta lĕ tơ ñu, hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn anai ană ƀôn sang ta anai kâo ƀuh lĕ. Dŏ čar Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ Việt Nam. Dŏ Việt Nam wơ̆t, tơlơi gum gôp huĭ kơ Yuan djai, Yuan mă krư̆. Pơ dŏ pơ Mi laih. Yua hơget lĕ. Ta ƀu hmâo gum gôp lĕ. Pô dih lĕ kơ Yuan, pô dih lĕ kơ Yuan. Abih bang bruă anai Yuan kơnơ̆ng pơčŏt mơ̆ng ta đôč yơh. Yuan ƀu hrŏ prăk kơ ñu, Yuan ƀu luč phao kơtuang kơ ñu, Yuan ƀu kiăng mơnuih kơ ñu. Kơnơ̆ng ñu tơm mơ̆ pô pơhiăp ñu lĕ, pơčŏt tăng ta pô. Ta răp djai lĕ mơ̆. Laih tăng ta tŭ ai lĕ mơ̆. Mơ̆ng anŭn ta tha ta djai tơm. Yua anŭn kơmơi mơtă mơtăn hăng tơlơi ană ƀôn sang, ơ met wa. Brơi ih ƀuh klă. Yuan ră anai ih ƀuh laih. Ñu thâo mơneč ta ƀôn sang ta. Ta kơƀah tơlơi khăp tăng ta pô. Pơpơđĭ ta pô đơi. Ta mă bruă arăng ơ. Mơ̆ng Yuan tơki ta tañ tăm yơh. Ta ngă bruă kơ ñu. Ta ngă bruă ană ƀôn sang ta ƀu nao. Kiăng kơ prăk. Pơ tơlơi prăk abih bang bruă ta hơdip kơ hmâo prăk kah ta dưi hơdip anai yơh. Yua ta hơdip lŏn ala kơ asar anai. Samơ̆ prăk lĕ ta brơi ta thâo. Ta ngă hlâo kah kơ hmâo tơdơi. Anai đa hmâo đa kâo ƀuh. Čơ ih jao wơ̆t prăk kơ mơi. Hăp lian tơm anai, anŭn kâo thâo mă bruă ƀôn sang Dêga ta. Ih ƀuh. Pơ ih ka ƀu ngă bruă ôh kiăng hmâo prăk blan ñu hiư̆m pă ta ƀuh met wa. Wơ̆t tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi ră tơlơi anai ƀuh ană ƀôn sang ta anai. Rĭm mơnuih hơdai. Mă mơ̆ng Việt Nam truh pơ Thái, truh pơ Mi, pơpă anih anai ană ƀôn sang ta. Lian prăk tăm ñu nao lŏ. Lian prăk mă ƀu djơ̆ prăk mă bruă djru kơ ƀôn sang ôh. Prăk čem tian bruă ñu. Pơđĭ kơ ñu pô. Ih thâo mơ̆ ñu ĕp mơneč hă anai. Ñu ngă đaŏ ôn năm yơh. Tăp năng gir blơi ƀăng mục sư yơh. Kiăng rơruah mục sư kơ ñu. Gir blơi, laih dơ̆ng blơi ngă hmâo ƀăng kiăng thâo pô dih pô anai tŭ, čum thâo krăn ñu ngă mục sư. Mơ̆ng arăng thâo krăn ñu ngă mục sư hơget ñu ngă. Ñu hmâo yơh tơpul. Ñu hmâo tơpul hơget, ñu hmâo yơh rup, hmâo yơh rup hơget, ñu čan yơh prăk arăng. Ih ƀuh yơh. Laih hmâo yơh ñu ngă sang jơnum. Tơdah dŏ pơ Thái mơsĕ mơ̆n kiăng hmâo tơpul mơ̆n. Pơ Thái anŭn hmâo tơ ñu sang jơnum anet hmâo tơ 20 čô, 30 čô ñu čŏp hơi rup anŭn ñu sang ƀĭt mơi anai, sang jơnum mơi ñu lĕ. Kah đe lĕ sang ƀĭt. Mơi sang jơnum mơi tơm anai. Kiăng pơit tơ čar Mi dih. Sang jơnum rĭm čô sang čang, rĭm boh sang jơnum čar Mi anŭn gum gôp yơh. Đa sa prăk, sa prăk djru glaĭ. Ih ƀuh lĕ anŭn. Hơnai ih thâo laih, ƀing tơpul đaŏ anai. Yua ƀing tơpul lu đôč, kiăng rơkâo prăk arăng tui. Pơ dua boh, dua boh sang, ƀu hmâo ôh. Arăng thâo djru ôh. Anŭn ta pơmĭn lĕ kơ bruă anai hiư̆m pă lĕ, hơget tŭ yua. Tơdah ta mă bruă kơ tơlơi kiăng hmâo tơpul lĕ. Hmâo tơpul ta lĕ tơpul, ƀu hmâo soh ôh tơpul. Djơ̆ samơ̆ tơpul brơi mă bruă kơ ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ tơpul ta kiăng čem tian ta pô, ƀu djơ̆ tơpul ta kiăng pơđĭ ta pô, ƀu djơ̆ tơpul ta kiăng pơdrŏng sah ang, mơang ta pô. Ih lăng yơh anai, abih bang mơnuih. Tơ kơ mơ̆ ră ruai anŭn. Yuan mơsĕ, Jrai ta mơsĕ, abih bang. Pơkơtưn kiăng hmâo tơpul. Ƀu hmâo mục sư, ngă mơ̆ mục sư mơ̆. Ƀu kiăng pơđĭ pô, pơđĭ mă pô mơ̆. Ƀu thâo čơ ôh a ngă mơ̆. Hiư̆m pă ñu pia. Pia tơlơi rai đôč kơ ñu. Djă sang jơnum ƀơ̆ng prăk sang jơnum mơ̆. Djă prăk, prăk ană triu ƀơ̆ng prăk ană triu mơ̆. Djă prăk tơpul ƀơ̆ng prăk tơpul. Yua hơget mơ̆ng ñu ƀu hmâo hrăm ôh. Anai rơmơn sang. Anŭn kâo ruai ruai ta anŭn tơlơi čun kơ bơni ayŏng adơi met wa plơi pla ƀôn sang khăp ing, ih sem lăng tơlơi yet lĕ anai. Anŭn ta lĕ ta ƀuh sui thun lĕ ană ƀôn sang ta ƀuh ôh. Đa thâo kơ bruă. Samơ̆ či ră ruai ƀu khĭn huĭ ră hil. Đa ƀuh sơlĕ huĭ ră thâo. Anŭn met wa, anăm bơni abih bang, hlâo mơ̆ mông čih mơ̆ mơ̆ng tơ̆ng ră ruai hăng tơlơi anai. Bơni ta ƀăn lăn la.